Curfew ni kwrak dagimungni yasima phunugwi ereng ereng yang uyang berailaijak kisaswk lukurok. Aboni bagwi curfew ni kerongno swbaimani majrao khorok 15 lukurokno thanao romwi tubukha Agartala West thanani police. Salbrumno hasteo corona manjaknairokni bangmari choyani bagwi haino hai Agartala Municipal amchaino khobwi 12 amchaio phwnangjak phirkha corona curfew. Agartala Municipal amchaio obo bai khe philba berama pholokjakkha corona curfew. Corona curfew saklaijak 11 amchai wngkha Mohanpur, Rani Bazar, Jirania, Udaipur, Bishalgarh, Kumarghat, Kailasahar, Panisagar, Khowai, Belonia tei Shanti Bazar. Phainai 25th June salmari jora phwnangjak tongnai corona curfew tei 26 June salmari jora phwnangjak tongnai night curfew. Phiyaba phungni dam 6 jorani simi dipor dam 2 jora phiyogwi mannani nangkukmani phalnokrok. Sangrong salo haphangni kaisa notification ni bisingtwi curfew ni kerongno swbainairokno kwrak lama tei yapri sejaknani saklaimung rwmani haste haphang. Phiyaba curfew ni kwrak dagimungno yasima phunugwi ereng ereng yang uyang berailaijak kisaswk lukurok. Oboni bagwi curfew ni kerongno swbaimani majrao khorok 15 lukurokno thanao romwi tubukha Agartala West thanani police. Kerongni lama tei borokni sakao thepajaknai majra hwnwi sakha Agartala West thanani khoroksa police officer. যে ডে এবং night curfew, কারফিউর যে অঙ্গ হিসেবে আমরা সব দিনেই আমরা law and order duty করে থাকি। তো আজকেও আমরা যারা রাস্তায় বেরিয়েছে, যারা কারফিউর যে নর্মস, যে নিয়ম কানুন মানে না, যারা social distance maintain করে না, তাদেরকে আমরা রাস্তায় যারা যারা শুধু শুধু ভিড় করছে, তাদেরকে আমরা অ্যারেস্ট করেছি। এ পর্যন্ত আমাদের প্রায় 15 জন অ্যারেস্ট হয়েছে। আমাদের এই যে অভিযান, আমাদের অভিযান জারি থাকবে। কেন বেরিয়েছিল তারা? তারা অ্যাকচুয়ালি তো কারফিউ, বিকালবেলা ইভিনিং ওয়াকের নাম করে তারা সে কারফিউর যে নিয়ম, সে নিয়ম ভঙ্গন করছে তারা। আচ্ছা, তাদেরকে কি বেসিসে ছাড়া হবে? না, তাদেরকে আমরা 151-এ অ্যারেস্ট করেছি। আর তাদেরকে আমরা হয় আর্থিক জরিমানা অথবা 151 তাদেরকে কোনো জরিমানা করেই ছাড়বো আমরা, অথবা যদি কেউ না থাকে আমরা কোর্টে পাঠিয়ে দেবো আইন মোতাবেক। মূলত তারপরে প্রতিনিয়ত এরকম করার পরেও মানুষ বেরোচ্ছে, আপনার কি মেসেজ থাকবে সাধারণ মানুষ? না, আমি তাদেরকে শুধু একটা কথাই বলি, দেখো যে আপনাদের নিজের সুরক্ষা এবং যে সমাজের সুরক্ষার কথা চিন্তা করে আপনার যত বেশি সম্ভব হয় বাড়িতে থাকুন, রাস্তাঘাটে বেরোবেন না। Bureau Report, Chini Khorang.